Berikut adalah fakta menarik Raja Ampat. Burung terindah di dunia ada di Raja Ampat. Raja Ampat juga dikenal dengan keanekaragaman hayatinya, sejumlah flora fauna yang unik dan langka turut meramaikan suasana alam baik dalam air maupun darat. Pada bagian darat hewan seperti cendrawasih, nuri, kakatua, maleo, kuskus dan lainnya juga hidup menjadi bagian dari ekosistem. Burung cendrawasih dikenal dengan burung cantik dan menarik. Cendrawasih hanya ada di Papua, tepatnya ada di desa Sawingrai. Konon burung phoenix yang ada di cerita rakyat orang Eropa, burung phoenix mirip sekali dengan burung cendrawasih. Burung cendrawasih memiliki bulu yang berwarna-warni dan indah. Bulu-bulu ini digunakan oleh burung jantan untuk menarik perhatian burung betina.